CFM, en Tarn-et-Garonne, le MAG. Madame, monsieur, bonjour. Rémi Taureau est là avec vous pour la prochaine demi-heure. Ça fait quelques fois que je passe devant le 105 rue Léon Cladel à Montauban. Bah oui, je passe avec mon vélo et je remonte toute la rue Léon Cladel jusqu'au numéro 8. Vous savez que c'est là que sont installés les studios de CFM Radio depuis lesquels je vous présente chaque jour ce magazine de CFM Montauban. Et donc depuis quelque temps, il y a eu du changement au 105 rue Léon Cladel. C'était un restaurant. Pendant longtemps, c'était un restaurant, cet endroit-là. Et puis là, c'est devenu un bar à jeux. Voilà, il y a une belle devanture rouge avec écrit le nom de l'établissement depuis quelques semaines, le Repère du Phénix. Alors, j'avais bien reçu une invitation pour l'inauguration il y a quelques temps de cela, mais j'avais pas pu m'y rendre. Donc, hier après-midi, j'ai pris mon petit vélo, j'ai remonté la rue Léon Cladel depuis CFM Radio jusqu'au Repère du Phénix. Ça m'a pris à peu près 4 minutes. Et j'ai poussé la porte pour faire la connaissance de cet établissement et de Manon qui le tient. Je vous propose qu'on pousse la porte. Allez, j'ai tout enregistré. Je viens faire un reportage sur votre drôle de boutique. Oh, c'est gentil ça, c'est adorable. Comment vous appelez ? Manon, Affre. Et alors, racontez-moi, où est-ce qu'on est ici ? Parce que c'est tout nouveau, cette boutique. Oui, tout à fait. Alors ici, on est au Repère du Phénix, qui est donc un bar à jeux de société, jeux vidéo, il y en a pour tous les goûts. Et donc voilà, les gens viennent et consomment des boissons et peuvent jouer tranquillement, soit aux jeux vidéo, soit aux jeux de société. On fait également pas mal d'événements, donc des soirées à thème particulier, du jeu de rôle, du loup-garou, tout un tas de choses qui plaisent énormément. Donc c'est vous, Manon, qui avez monté cet endroit ? C'est ça, exactement. Alors qui êtes-vous ? C'est quoi votre parcours ? Alors moi, je suis issue, donc j'ai fait l'EGC à Montauban, qui est une école de commerce. Et voilà, j'ai vagabondé, j'ai fait pas mal d'études, de déplacements à l'étranger, j'ai vécu un peu partout. Pour faire du commerce ? Oui, tout à fait. Et j'avais toujours dans l'idée de vouloir créer mon entreprise. Et donc, suite à un projet de déménagement à l'étranger qui a été écourté, on est revenu avec mon mari du coup dans la région et on s'est dit, je me suis lancée du coup dans ce projet avec son soutien, de pouvoir ouvrir ce bar à jeux puisque il y en avait un à Montauban. Dont on était très client et qui a malheureusement fermé. Donc voilà, on a un peu repris le flambeau pour relier un peu cette communauté qui s'était créée. Bon, il faut être joueur. Exactement. Donc vous êtes joueuse vous-même. Exactement, oui, c'est une passion avant tout. Moi, je suis plutôt jeu de société, mon mari est plutôt jeu vidéo. Donc on a lié les deux et voilà, si vous voulez faire un jeu de société, je connais les règles, je vous installe, je vous explique. C'est avant tout un métier passion, ça c'est sûr et certain. Et la clientèle de ce type d'établissement ? Elle est très variée, il y a de tous les âges. J'ai des familles qui viennent avec les enfants. Il n'y a pas si longtemps, j'ai eu une famille avec 3 générations. Il y avait les grands-parents, les parents, les petits-enfants. Ils ont tous joué ensemble et ils ont tous passé un très bon moment. Donc c'est vraiment pour toutes les générations. Alors il va y avoir des événements qui vont être plus orientés... plus jeune, on va dire. Je vais avoir autant un tournoi Mario Kart, par exemple, qu'un tournoi de belote ou de tarot qui va peut-être attirer une clientèle un petit peu plus âgée. Mais voilà, l'idée, c'est que tout le monde est le bienvenu et qu'en général, quand on passe la porte, on a déjà quelque chose en commun avec tout le monde parce qu'on aime jouer. À la porte, les démons sonnent. Oh, oh, oh. Ils m'empêchent de faire un somme. Oh, oh. La nuit, les démons se donnent. Oh, oh, oh. Ils m'empêchent de faire de beaux rêves.
de nier, elle se met à crier sans jamais dire désolé. À la porte les démons sonnent, oh, oh, oh. Ils m'empêchent de faire un somme, oh, oh, oh. La nuit les démons se donnent, oh, oh, oh. Ils m'empêchent de faire de beaux rêves, oh, oh, oh. À la porte les démons sonnent, sonnent, sonnent. Ils m'empêchent de faire un somme, somme, somme. La nuit les démons se donnent, oh, oh, oh. Ils m'empêchent de faire de beaux rêves. Encore une insomnie de trop. Encore une nuit où tout sonne faux. Un mauvais rêve qui tourne en boucle, où rien n'est beau. Encore une insomnie de trop. Mais que je peux me poser, les voix et me parler, même jouer avec mes pensées. Et si j'essaie de nier, elle se met à crier sans jamais dire désolé. À la porte les démons sonnent, oh, oh, oh. Ils m'empêchent de faire un somme, oh, oh, oh. La nuit les démons se donnent, oh, oh, oh. Ils m'empêchent de faire de beaux rêves, oh, oh, oh. À la porte les démons sonnent, sonnent, sonnent. Ils m'empêchent de faire un somme, somme, somme. La nuit les démons se donnent, oh, oh, oh. Ils m'empêchent de faire de beaux rêves. Alors, on est en compagnie de Manon au Repère du Phénix. C'est rue Léon Cladel. C'est ça, à l'angle de la rue Léon Cladel et de la rue Del Cassé. C'était un restaurant qu'il y avait ici avant. C'est un restaurant qu'il y avait avant, exactement. Ça s'appelait Au Coin des Gourmands. D'accord. Et donc aujourd'hui, c'est un bar à jeux, donc jeux de société, jeux vidéo. Il y en a qui s'énervent aux jeux Ouais. vidéo. Oui, c'est toujours un petit peu animé par ici. Et est-ce que votre établissement est associé, je sais pas, à un club de jeux ou est-ce qu'il y a des guildes de joueurs Alors, pas plus que ça. Après, je suis anciennement membre d'une association qui s'appelle les Ludoactives, qui est une association de jeux de société qui se retrouve 2 fois par semaine pour jouer aux jeux de société. Donc je travaille aussi un peu avec eux. Voilà, ça reste, comme j'ai été longtemps membre, ça reste mes amis. Donc voilà, ils viennent régulièrement parce que forcément, pour moi, c'est deux choses différentes. L'assaut va être vraiment juste on vient, on joue. Là, vous pouvez aussi boire un coup, donc c'est vrai que ça rajoute un petit plus. Et pour moi, c'est deux aspects différents. Donc voilà, j'en ai qui viennent régulièrement et voilà. Et donc j'essaye effectivement autant d'envoyer des gens là-bas que eux m'en envoient. Et voilà, je travaille aussi. À quoi ils jouent À LOL. C'est quoi League of Legends, c'est un jeu PC très connu qui échauffe un peu les esprits, on va dire. Ils se tirent dessus en équipe, non, c'est ça non C'est ça, ils sont ensemble et ils doivent tuer l'équipe adverse et prendre possession du terrain. Et l'équipe adverse, c'est des gens qui sont chez eux, qui sont dans un autre bar qui sont en ligne, qui jouent en ligne contre eux. Et parce que vous parliez tout à l'heure, vous faisiez des événements. Donc, est-ce qu'il y a des compétitions, quel type d'événements vous créez ici ? Tout à fait. On essaye de faire régulièrement des tournois. On a en général, on essaie de faire un tournoi de cartes par mois. Donc, on a eu du tarot le mois dernier. Le mois prochain, on aura de la belote. Ça, c'est à l'ancienne, hein. Exactement. Le tournoi, belote. Ouais, mais ça en fait partie aussi. Ça fait partie du jeu, en fait. Le mois suivant, on aura de la canasta, qui est un jeu proche du rami, mais en équipe. Voilà, on a aussi des animations autour de certains jeux vidéo, des tournois Mario Kart, des soirées Just Dance en géant sur l'écran géant. Voilà, ce genre de choses. On a aussi des animations plutôt tournées sur le jeu de rôle. Donc, on a des tables de jeux de rôle qui viennent régulièrement. Et ça, en partenariat aussi avec l'association Les Trollistes, qui est à Montbeton, qui est une association qui fait du jeu de rôle tous les samedis après-midi. Donc, nous, on essaye aussi de faire des événements en parallèle sur d'autres jours de la semaine pour travailler un peu ensemble.
On a aussi les loups-garous qui fonctionnent très bien. C'est vrai que c'est les loups-garous de tierce-lieu. C'est un jeu à identité secrète qui fonctionne très bien quand on est beaucoup. C'est vrai que c'est drôle que quand on est 8-10. Et souvent, c'est un jeu que les gens adorent jouer, mais on n'est pas forcément très facilement 10 chez soi, quoi. Donc c'est vrai que c'est un truc qui se joue très très bien dans des bars pour réussir à trouver d'autres joueurs autour de ça. Voilà. Comment vous faites votre communication justement avec votre clientèle et puis pour l'élargir, vous êtes sur Facebook, Instagram, TikTok? Ouais. Alors, principalement Facebook et Instagram. Et après, on va essayer aussi, on a des flyers qui vont être bientôt imprimés et qu'on va distribuer. Mais oui, principalement les réseaux sur lesquels, du coup, vous retrouvez le programme de toutes les soirées spéciales du mois. Donc voilà, n'hésitez pas à venir nous suivre sur les réseaux. Le Repère du Phénix, tout attaché sur Instagram, et donc le Repère du Phénix sur Facebook. She'll tell me all her fears, speaking softly, confident and clear. She's so cool, she's so funny, spinning round in my mind. I know she knows I'm unsure, 'cause I don't know who I am anymore. But she could break my heart and she don't even try it. She could make me feel like I'm living a lie. How could I make it better? How could I ever tell her? When she says hello with that look in her eye, makes me question who I am and how I'm living my life. How could I make it better? How could I ever tell her? I wanna take her out, 'cause when we're dancing, she really makes me doubt. And maybe later it gets colder, she says come back to mine. Hey, hey. I know she knows I'm unsure, 'cause I don't know who I am anymore. But she could break my heart and she don't even try it. She could make me feel like I'm living a lie. How could I make it better? How could I ever tell her? When she says hello with that look in her eye, makes me question who I am and how I'm living my life. How could I make it better? How could I ever tell her? She could break my heart and she don't even try it. She could make me feel like I'm living a lie. How could I make it better? Wish I had the nerve to tell her. She says hello with the look in her eye, makes me question who I am and how I'm living my life. How could I make it better? How could I ever tell her? Makes me question. Makes me question. Mia Way, Tell Her sur CFM Radio. Dans le mag de CFM Montauban aujourd'hui, on s'est décalé, on est allé au 105 de la rue Léon Cladel. C'est la même grande rue dans laquelle on entend régulièrement passer les ambulances parce qu'elle rejoint le rond-point de l'hôpital. Et juste à côté du rond-point de l'hôpital, un peu plus loin à gauche, eh bien, il y a le 105. Le 105, c'est le Repère du Phénix dorénavant. Un bar à jeux tenu par Manon Affre et qu'on visite aujourd'hui.
Alors, le repère du Phénix, moi je suis très étonné. Alors, vous m'apprenez qu'il y avait déjà un bar à jeux avant, à Montauban. Il était situé où Tout à fait, c'était le Player One. Il était situé initialement place Lalac et il avait ensuite déménagé rue Voltaire. Et voilà, et donc... et l'aventure s'est arrêtée. Ça vous fait pas peur en tant qu'entrepreneur, justement, de dire « Ah tiens, il n'a pas trouvé son public, mais vous vous dites « Moi, je vais y arriver ». Alors, moi, je me dis que, en fait, en tant que cliente, je pense que j'étais très très cliente là-bas et je pense que j'ai su identifier ce qui pêchait peut-être un petit peu. Alors déjà il y a l'emplacement, ça c'est sûr qu'il a beaucoup galéré à trouver un endroit où s'implanter qui fasse vraiment venir du monde. Je pense que voilà, la rue Voltaire sur la portion en plus entre les deux ronds-points, donc proche de Quercy Matériaux, donc les gens passent pas forcément devant et c'était pas forcément idéal. Moi j'ai voulu absolument être plus proche du centre-ville. Donc ça, je pense que ça joue. Et puis également, il faut le reconnaître, il a ouvert en 2019, 19. Ouais. Le COVID, donc voilà, le Covid n'a vraiment pas aidé à ce qu'il puisse vraiment développer une communauté. Voilà, je pense que ça lui a fait beaucoup de mal. Et voilà, donc je pense que l'issue sera différente pour moi en tout cas. J'espère, on vous le souhaite en tout cas. Et qu'est-ce qui fait la réussite d'un lieu comme ça? Les animations qu'on propose, parce que voilà, il faut proposer tout un cycle d'animation, j'imagine, pour faire venir et revenir des clients, quoi. Ouais, exactement. Alors c'est vrai que globalement, ce que j'ai constaté, c'est que les gens vont venir attirés par un événement qui leur plaît sur un instant T. Et le fait qu'ils s'y amusent bien et qu'ils trouvent ça cool et que le lieu leur plaise, c'est ce qui va faire qu'ils vont revenir régulièrement pour d'autres événements ou pour juste venir jouer sans qu'il y ait un événement particulier. Donc clairement, les soirées spéciales et les soirées à thème aident beaucoup à faire attirer un public différent, quoi, tout simplement. Alors les horaires d'ouverture du repère du Phénix, qu'est-ce que c'est ? Alors, on est ouvert de 15h30 à minuit du mardi au jeudi, 15h30, 2h du matin les vendredis et samedis, et 13h, 19h le dimanche. D'accord. Nous sommes fermés que le lundi. Ok. Et les prochains événements ? Alors, nous sommes en décembre, donc là, pour les fêtes, on ferme. Mais pour janvier, il va y avoir un tournoi... de belote, donc, qui est annoncé, une table de jeux de rôle, donc des soirées loup-garou, une autre table de jeux de rôle, voilà, plein de petites choses, et voilà, en espérant vous y voir nombreux, et n'hésitez pas, pour avoir le programme en détail, à nous suivre sur les réseaux. Voilà, et puis on n'hésite pas à pousser la porte, parce que quand on passe devant, alors on vous voit, vous avez fait une belle devanture bien rouge, mais... Les vitres, ça a toujours été le truc de ce resto qui était avant. D'ailleurs, les vitres sont un peu teintées. Ouais, et donc, vrai. Quand on est dehors, on se demande si, comme c'est sombre, on se demande si c'est ouvert, s'il y a de la lumière ou pas. Et voilà. J'ai donc, essayé de mettre des néons et tout, mais c'est pas encore tout à fait non, ça. c'est vrai. Quand on passe devant, n'hésitez pas à pousser la porte, même si vous avez l'impression que c'est sombre, quoi. Exactement, oui. Il ne faut pas hésiter à rentrer. J'aurai bientôt un stop-trottoir qui dira aux gens « On est bien ouvert, allez-y, venez ». Et puis voilà, n'hésitez pas, c'est dedans que la magie opère. Bon, bravo pour cette boutique, puis d'entreprendre comme ça à Montauban. C'est très gentil, merci beaucoup, merci à vous. Au revoir. À bientôt. Vos podcasts et replays. Podcasts et replays. cfmradio.fr